وأفتى غير واحد بأنه لو قال على من يقرأ على قبر أبي كل جمعة ياسين، بأنه إن حد القراءة بمدة معينة أو عين لكل سنة غلة اتبع، وإلا بطل، نظير ما قالوه من بطلان الوصية لزيد كل شهر بدينار إلا في دينار واحد، انتهى. وإنما يتجه إلحاق الوقف بالوصية إن علق بالموت، لأنه حينئذ وصية. وأما الوقف الذي ليس كالوصية فالذي يتجه صحته، إذ لا يترتب عليه المحظور بوجه، لأن الناظر إذا قرر من يقرأ كذلك استحق ما شرط ما دام يقرأ، فإذا مات مثلا قرر الناظر غيره، وهكذا. ولو قال الواقف: وقفت هذا على فلان ليعمل كذا، قال ابن الصلاح: احتمل أن يكون شرطا للاستحقاق، وأن يكون توصية له لأجل وقفه، فإن علم مراده اتبع، وإن شك لم يمنع الاستحقاق، وإنما يتجه فيما لا يقصد عرفا صرف الغلة في مقابلته، وإلا كلتقرأ أو تتعلم كذا فهو شرط للاستحقاق فيما استظهره شيخنا. Dan memberi fatwa oleh bukan seseorang daripada ulama. Bangon peue geufatwa deungon bahwa sungguhnya ureuëng wakaf, jikalau dikheun ianya ureuëng wakaf, putra ikheun. Nyang ka geuteukeudi nyan. Lôn wakaf ikheun. Aku wakaf di ateueh siman. Nyang keunan wakaftu hana lé tapi. Aku wakaf di ateueh siman. Yai baca nyang nyan di ateueh kubur ayahku. Pada tiap-tiap Jumat akan Yasin. Yai baca nyang nyan di ateueh, ya, kubur bapakku. Pada tiap-tiap Jumat akan Yasin. Bangon peue geufatwa? Deungon bahwa sungguhnya ureuëng wakaf, in haddal qiraata, jika memberi batas ia akan baca dengan masa yang tertentu, bak muddatin muayyanatin, dengan masa yang muayyanah, yang ditentukan akannya masa. Atau ditakyin ianya ureuëng wakaf bagi tiep-tiep thon akan hasil daripada mauquf. Ghillah nyan hasil mauquf, hasil barang yang diwakafkan. Atau kon hasil barang nyang wakaf, hasil bumi jih. Nah, akan hasil bumi ju. Niscaya diikutkan akannya syarat ureuëng wakaf. Ka. Na fatwa ulama. Kon sidroe ulama nyang fatwa, tapi kebanyakan ulama. Putra geufatwa, apabila sidroe ureuëng wakaf dikheun watée diwakaf harta jih teuhadab ureuëng laén, iba ikheun, lôn wakaf tanoh nyoe atau barang nyoe keu ureuëng nyang baca Yasin tiep Jumat bak kubu yah lôn. Nyang meunan ikheun. Ka. Lôn wakaf tanoh nyoe keu ureuëng nyang baca Yasin tiep uroe Jumat bak kubu yah lôn. Meunyoe meunan ikheun, kiban keuteuntuan wakaf jih. Ka. Maka neupeugah lé sebagian ulama, meunyoe meunan dikheun lé ureuëng wakaf, andai kata ureuëng wakaf nyan na dibi bataih tertentu ataupun dipeugét batas tertentu, ya, terhadap ureuëng nyang baca Quran meunoe kon. Ataupun hana dipeugét bataih tertentu, tetapi ditentukan lé ureuëng nyang wakaf setiap thon nyoe hasil daripada bumoe keu ureuëng nyang baca Quran nyan, maka payah ikot syarat ureuëng wakaf. Payah ikot. Ha. Ka. Sidroe ureuëng wakaf ikheun bak ureuëng laén. Ha. Soe nyang lôn wakaf tanoh lôn keu ureuëng nyang baca Yasin setiap Jumat bak kubu yah lôn. Ka. Meunyoe na dibi watée, meuseu sithon. Soe nyang baca nyan Yasin setiap Jumat ateueh kubu yah lôn seulama sithon. Ha, meunan. Ataupun nyan dipeuteuntée lé ureuëng nyang wakaf, soe nyang baca Yasin setiap Jumat bak kubu yah lôn, maka setiap thon terhadap jih lôn bi hasil tanoh lôn. Nyan payah ikot syarat ureuëng wakaf. Tapi payah beuet kubu setiap Jumat. Ya. Tiga. Beuet Yasin, beuet Yasin bak kubu setiap Jumat tiga. Ya, ka lagée nyan fatwa jih. Jadi, bi annahu nyan mandua boh geumuta'allak bak afta. Bi annahu pertama geumuta'allak bak afta. Bangon peue fatwa? Bi annahu kedua juga geumuta'allak bak afta. Ha. Nyan meunyoe na ibi batai. Ha, jadi dua boh inan surah ngon rubée. Ka kan? Dua boh surah. Surah pertama, soe nyang baca kubu, soe nyang baca Quran, Yasin maksud jih. Soe nyang baca Yasin bak kubu yah lôn setiap Jumat, nyan lôn wakaf tanoh lôn kepada ureuëng nyan. Nyan saboh. Ka. Nyang keudua, soe nyang baca Yasin setiap Jumat bak kubu ayah lôn, maka setiap thon lôn bi hasil bumoe lôn keu jih, dan barang nyan lôn wakaf keu jih. Nyan beurangkaban jih nyan surah jih. Di saboh surah meucabeueng dua. Kata-kata jih saboh sagai. Lôn wakaf tanoh lôn keu jih, atau lôn wakaf tanoh lôn keu ureuëng nyang baca Yasin bak kubu yah lôn setiap Jumat. Sampai pajan nyan? Nam jan? Ha kan? Berarti setiap Jumat sampai kiamat keudeh, atau sampai maté jih. Nyang kiban meunyoe lagée nyan ikheun. Meunyoe teukeudi dibi bataih seulama sithon ikheun, ataupun ditakyin upah. Lagée contoh ikheun, nyan, soe nyang baca Quran ateueh kubu yah lôn, Yasin maksud jih, maka setiap thon hasil tanoh lôn keu jih. Nyan payah ikot syarat ureuëng wakaf. Meunyoe dalam geupeugah contoh, nyang pertama diwakaf tanoh, nyang kedua wakaf Quran. Ha, nyang pertama kiban, lôn wakaf tanoh lôn Keu ureuëng nyang baca Yasin bak kubu yah lôn setiap Jumat. Ka, nyang setiap Jumat hana jeulaih watée jih. Ha, sebab panyang that Jumat nyan. Meunyoe teukeudi na ditentukan masa, lagée contoh ikheun, lôn wakaf tanoh lôn keu ureuëng nyang baca Yasin bak kubu yah lôn setiap Jumat seulama sithon, nyan, ka, maka wajéb ikot syarat ureuëng wakaf. Payah baca. Keudroe saboh teuk, lôn wakaf Quran nyoe keu ureuëng nyang baca Yasin setiap Jumat bak kubu yah lôn. Ka, titik. Nyan hanjeuet lagée nyan. Sabab hana ujan. Barô jeuet geupeugah lé ulama, lôn wakaf Quran nyoe keu ureuëng nyang baca Yasin bak kubu yah lôn setiap Jumat dan setiap thon hasil bumi lôn keu jih. Nyan payah ikot syarat ureuëng wakaf. Wa illa hana dibi batas. Hana dibi batas. Atau hana ditakyin hasil setiap thon. Nah. Niscaya bateue nyang wakaf. Bateue. Wa illa hana ibi batas, hana ipeugah batas, dan hana ditakyin untuk ibi hasil setiap tahun, niscaya bateue ia nyang wakaf. Nah. Ibai kheun berarti, lôn wakaf tanoh nyoe keu ureuëng nyang baca Yasin bak kubu yah lôn setiap Jumat, titik. Nyan bateue geupeugah. Atau lôn wakaf Quran nyoe keu ureuëng nyang baca Yasin bak kubu yah lôn setiap Jumat, titik. Nyan bateue. Han sah wakaf nyan. Ha, nyoe haba nyoe jih lé. Barô sah berarti lôn wakaf tanoh lôn keu ureuëng nyang baca Yasin setiap Jumat bak kubu yah lôn lam masa sithon atau lam masa 2 thon. Jadi beumeujan watée jih. Ha. Saboh teuk lôn wakaf Quran nyoe keu ureuëng nyang baca Yasin bak kubu yah lôn, nyan. Dan setiap thon hasil tanoh lôn, hasil bumoe lôn, lôn jok keu jih. Nyan sah. Ha. Mau kah? Ha, Quran. Hasil tanoh nyan surah keudua. Nyan surah keudua. Sebab ghillah, kon ghillah wakaf. Nyoe ghillah wakaf surah phon. Sebab beda surah keudua ngon surah phon. Surah nyang peurtama ibi masa tertentu, ditakyin masa tertentu atau dibatasi dengan masa nyang ka meudum. Nyan surah peurtama. Surah nyang keudua, nyan dibatasi deungon ongkos nyang ka meudum. Setiap thon. Hana meudum padum thon. Thon jih hana meudum. Berarti meunyoe beutrok setiap tahun jih. Lam sithon nyan beuna ibaca sabe tiep Jumat. Barô meuteumé ongkos daripada hasil bumi meunoe kon. Nyan hana, hana. Itu bandengan barang. Itu bandengan barang atau dianya bateue wakaf itu bandengan barang yang geukheun oleh mereka itu akannya barang daripada bateue wasiet. Keudeh geubandeng. Bateue wakaf bak surah saat nyoe, bak surah hana ditentukan masa atau hana ditentukan ongkoh. Tanya kan? Sama lagée bateue wasiet bagi sidét pada tiap-tiap bulan dengan 1 dinar. Lôn wasiet óh lheueh maté lôn keu sidét setiap buleuen 1 dinar. Setiap buleuen 1 dinar. Berarti setiap buleuen nyan sabe-sabe wasiet 2/3 sagai jih. Enteuk teuka dah bri harta-harta. Nyan setiap buleuen 1 dinar, setiap buleuen 1 dinar, setiap buleuen 1 dinar. Man, nyan bateue wasiet nyan, han sah. Ha, geupeugah. Pakon? Karena meunyoe lam Tuhfah ideh, geupeugah, Wasiet nyan hana tumboh keucuali pada seupeurlée. Meunyoe setiap buleuen 1 dinar, 1 dinar leubeh simanyam nunggu. 1 dinar leubeh simanyam. 14 buleuen habéh péng? Hana lé. Ya, sidroe ureuëng diwasiet. Ya, lôn wasiet keu sidét setiap buleuen 1 dinar. Nyan bateue wasiet. Keucuali pada dinar nyang satu. Nyang keu bak saboh dinar sagai hana bateue. Berarti 1 dinar sagai. Nyan beh hana muhom taala tu. Keucuali nyang hana bateue pada dinar nyang satu. Bék meunoe untuk gurée nyan. Daripada bateue wasiet bagi sidét pada tiep-tiep buleuen deungon saboh dinar, keucuali pada saboh dinar. Ha. Bateue wasiet bak tiep-tiep buleuen deungon saboh dinar, keucuali saboh dinar. Kiban surah. Maka jih surah jih lagée jih. Ha. Sidroe ureuëng wasiet, lôn wasiet keu sidét setiap buleuen 1 dinar. Nyan han sah wasiet. Han sah wasiet. Takot ipeuhabéh hareuta tu. Sabab tumboh wasiet seupeurlée. Meunyoe lagée nyan wasiet, nyang sah wasiet, tok 1 dinar. Nyang keuh geubandeng bateue wakaf ngon bateue wasiet. Padahai hana depan sangkot dua. Jih wakaf barô hi wasiet, wakaf nyang geukait oleh maté. Kan kali likot. Ha, soe lôn wakaf tanoh lôn, óh lheueh maté lôn. Ha, nyan barô hi wasiet. Meunyoe ka lagée nyan hana pat tabandeng wakaf ngon wasiet. Ha, maka tak ka peugah nyang ka keu ju. Meunyoe kheun Ibnu Hajar lam Tuhfah, "Wa ma'rifatu musawati hadzal wasiyah lahu wa adami," ya, musawah muta'adzirah. Hana tatuho ho rot sama wasiet ngon wakaf. Bak surah wakaf nyang seumacam nyoe, kon wakaf nyang meuikat ngon maté sabab. Nyang wakaf meuikat ngon maté nyan barô hi wasiet. Ha. Hék ya, pada surah mufti ya. Ya, kon ulang-ulang. Hampom tu. Dan hanya saja. Bunoe kan, wasiet, oh, wakaf geukias bak wasiet deh, ya. Rot sama-sama bateue. Atau wasiet nyoe bandengan surah wakaf. Ha. Peue wasiet bandengan surah wakaf, peue wakaf bandengan surah wasiet. Ha, sebagaimana wasiet bateue, wakaf nyang seumacam lagée geupeugah ayat nyoe juga bateue. Dan hanya saja kuatlah kias wakaf deungon wasiet, barô wakaf jeuet takiah bak wasiet. Nyan geupeugah. Wa innama, dan hanya saja kuatlah kias wakaf deungon wasiet, barô na wajah, na sisi jeuet takiah wakaf ngon wasiet jika disangkutkan akannya wakaf deungon maté. Nyan wakaf nyang seumacam nyan barô jeuet takiah bak wasiet, barô jeuet tapeusama bak wasiet. Lôn surah lôn ngon. Wakaf nyang meusangkot ngon maté. Kiban wakaf nyang meusangkot ngon maté? Lôn wakaf harta lôn, óh lheueh maté lôn. Atau lôn wakaf harta lôn uroe nyoe. Nyan. Óh lheueh maté lôn tu. Kon tumboh, tumboh langsong. Cok óh lheueh maté. Meunyoe lôn wakaf óh lheueh maté lôn, nyan cit tumboh óh lheueh maté. Nyan tumboh óh lheueh maté ka lheueh bak likot ideh. Ha. Nyoe kheun uroe nyoe ideh ka lheueh. Kana surah ideh. Lôn wakaf. Nyan. Sekarang uroe nyoe. Nyan ateueh siman nyang ibaca di ateueh kubu lôn óh lheueh maté lôn. Nyan tumboh laju cok nyang hanjeuet. Cok teutap lheueh maté. Atau lôn wakaf óh lheueh maté lôn. Nyan cit. Cit wasiet nyan. Hi wasiet. Meunyoe dirujuk, mantong jeuet dirujuk, keucuali óh lheueh maté enteuk barô hanjeuet dirujuk. Ha. Ya, berarti saat nyoe geupeugah geubandeng wakaf ngon wasiet. Geupeugah uyub. Barô na wajah jeuet tahubong wakaf ngon wasiet, meunyoe wakaf nyoe meukait ngon maté. Nyoe wakaf meukait ngon maté. Nyoe wakaf hana meukait ngon maté, ya teuh ka hana meukait ngon maté nyan. Hai, lôn wakaf tanoh lôn keu ureuëng nyang baca Quran bak kubu, kubu ureuëng nyang baca Yasin bak kubu yah lôn setiap Jumat. Na meukait ngon maté? Hana. Kiban taneuk hubong ngon wasiet na. Ha. Ka. Karena bahwa sungguhnya wakaf kutika itu, kutika itu ka dikaitkan ngon maté. Karena bahwa sungguhnya wakaf kutika itu, kutika ka dikaitkan ngon maté, itu sama lagée wasiet. Kon wasiet, sama lagée wasiet. Wakaf, meunyoe ka geukaitkan ngon maté, sama lagée wasiet. Rot segi, nyan hana leubeh daripada seupeurlhée, ya. Ideh likot, lheueh nyan lom, jeuet rujuk meunyoe teukeudi gohlom maté. Nyan, meunyoe ka maté enteuk, han jeuet lé cit. Nyan ka lagée wakaf. Ha. Hah? Jeuet rujuk, lheueh nyan lom, han jeuet keu waréh. Lagée huköm wasiet ju jih. Ka, maka karena bahwa sungguhnya wakaf ketika itu dikaitkan maté itu wasiet. Adapun bermula wakaf alladzi yang tidak ada yang wakaf itu sabit seperti wasiet. Ya, ya. Ka seperti itu. Adapun bermula wakaf alladzi yang tidak ada yang wakaf itu seperti wasiet, maka bermula alladzi yang kuat, ianya alladzi yang mempunyai wajah, itu sahnya wakaf. Maka bermula alladzi yang mempunyai wajah, ianya alladzi, yang kuat, ianya alladzi, itu sahnya wakaf. Meunyoe wakaf nyang kon lagée wasiet, toh wakaf nyang kon lagée wasiet, wakaf nyang hana geukaitkan ngon maté, nyan sah. Karena tidak terbina di ateuehnya wakaf oleh yang ditegahkan. Karena tidak terbina di ateuehnya wakaf oleh yang dimahzur, yang ditegahkan. Nyang geuteugah putra, nyan bék leubeh daripada seupeurlhée. Nah. Bak wasiet meunoe ideh. Dengan satu wajah. Sabab meunyoe wakaf nyang hana meusangkot ngon maté, nyoe bi watée udeb, bi watée udeb barangkadum jeuet. Ah, barangkadum tumbôh. Sabab nyang ka meusangkot maté ka sama lagée wasiet. Nyoe ka sama lagée wasiet, bak ata nyan na hak waréh. Jadi, han jeuet leubeh daripada seupeurlhée. Ha, sabab inan na hak waréh. Nyoe ka meusangkot ngon maté induk. Ha, maka bak wakaf nyang hana meusangkot ngon maté, hana ata nyan. Cit watée udeb jok jih. Oh, maté ureuëng baca Quran nyan, oh, gantong ureuëng laén. Nyan ka mudah that, nah. Ya, jadi hana peunghalang bak wakaf nyang hana meusangkot ngon maté, maka sah geupeugah. Meunyoe wakaf nyang meusangkot ngon maté, nyan jeuet sama lagée wasiet karena na peunghalang, han jeuet leubeh daripada seupeurlhée. Ha. Meunyoe lagée wakaf unoe kon takot leubeh seupeurlhée. Ya, meunyoe memang meusangkot ngon maté, nyan hana meusangkot ngon maté, hana peue-peue. Ha. Karena bahwa sungguh ureuëng nyang jaga harta wakaf, li'annan nadhira, karena bahwa sungguh ureuëng nyang jaga harta wakaf, apabila ka ditetapkan ia, apabila ka ditetapkan ia, di ateueh, apabila ka ditetapkan ia akan demikian, demikian putra. Baca Yasin tiep-tiep Jumat. Apabila ka ditetapkan ia akan siman, ia baca nyaman, akan demikian. Demikian putra. Baca Yasin tiep-tiep Jumat. Niscaya dimustahak ianya ureuëng baca akan barang yang disyaratkan akannya barang. Selama berkekalan ianya ureuëng baca itu yang membaca ia. Madama, selama berkekalan ianya ureuëng baca itu yang membaca ia. Ka. Karena ureuëng nyang kalon harta wakaf, meunyoe ka geupeugét saboh keuputusan atau keutetapan teuhadab ureuëng nyang baca Yasin tiep Jumat geubi seukian dari harta wakaf, maka beurhak ureuëng nyang baca nyan geucok nyang ka geusyaratkan lé nazir wakaf. Seulama na ibaca Quran. Seulama na ibaca cok sabe. Ya, seulama na ibaca cok sabe. Ya. Maka apabila maté ianya ureuëng baca, Meunan contoh, meunan contoh. Ka maté. Niscaya ditetapkan oleh ureuëng nyang kalon harta wakaf akan lainnya ureuëng nyang baca. Akan lainnya ureuëng nyang baca nyang ka maté meunokon. Hakadha dan seterusnya. Ka. Meuseu ka maté ureuëng baca nyan. Apa duek ureuëng baca laén? Kemudian ureuëng nyang baca laén nyan seulama na ibaca, icok hak. Padum meunokon hasil bumi. Hasil wakaf. Ha, icok hak ai jih. Maté ureuëng nyan, gantoe ureuëng laén lom. Maka habéh-habéh ureuëng jih. Maté ureuëng nazir wakaf, na ureuëng nazir laén. Ha, maka jih sah geupeugah. Ha, surah wakaf bunoe ateueh nyan sah, hana sama lagée wasiet. Ha, hana sama lagée wasiet. Dan jikalau dikheun oleh ureuëng wakaf, "Aku wakaf akan ini." Ini peue? Tanoh, barangkapeue jeuet. "Aku wakaf akan ini di ateueh si pulan, supaya bahwa mengerjakan ianya si pulan akan pulen. Liya'mala kadza." Aku wakaf akan ini di ateueh si pulan, supaya bahwa mengerjakan ianya si pulan akan pulen. Ka. Lôn wakaf nyoe keu si pulan untuk jih dipeubuet pulen. Ka. Meunyoe hana dipeubuet buet nyang dikheun nyan ék jeuet diteurimong hasil wakaf. Nyan keuneuk peugah. Apakah peubuet perkataan nyan menjadi syarat? Ka, lôn wakaf nyoe keu si pulan supaya jih nyan ipeubuet saboh buet. Atau cara peugah laén meunoe, lôn wakaf nyoe keu si pulan, teutapi jih beu ipeubuet saboh buet. Ha, buet pulan. Ka, meunan ikheun. Ha. Neukheun oleh Ibnu Salah, meunyoe meunan ikheun lé ureuëng wakaf, ihtimal oleh bahwa ada ianya perkataan liya'mala kadza, nyang keunan iwawan. Ihtimal oleh bahwa ada ianya perkataan liya'mala kadza, itu syarat bagi istihqaq. Berhak terimong hasil daripada harta wakaf. Istihqaq. Dan oleh bahwa ada ianya kheun liya'mala kadza, dan oleh bahwa ada ianya kheun liya'mala kadza, itu wasiat baginya. Nyan kon wasiat lheueh maté. Bék ka drum hai. Ih, mandum bunoe. Dan oleh bahwa ada ianya kheun liya'mala kadza, itu wasiat baginya. Nya tho mauquf alaih. Mauquf alaih. Ureuëng nyang diwakaf. Karena untuk kebaikan wakafnya si wakif. Li ajli waqfihi, karena untuk kebaikan wakafnya si wakif. Ha. Ha, kan? Sidroe ureuëng dikheun, "Lôn wakaf tanoh lôn keu si pulan jih supaya ipeubuet buet pulen." Ka. Neufatwa lé Ibnu Salah atau haba Ibnu Salah, meunyoe dikheun lagée nyan, bisa jadi kheun supaya ipeubuet pulen nyan syarat. Berarti meunyoe hana ipeubuet, hana beurhak teurimong hasil wakaf. Ka. Bisa jadi kheun supaya ipeubuet pulan, nyan adalah pesan untuk melakukan pekerjaan tersebut. Dak hana dikerjakan, tetap jeuet teurimong hasil. Keunan lagée ureuëng, "Nyoe lôn jok honda keu droeneuh saboh." Nyan jak beuet na. Ha, nyan peusan na, nyan sebagai peusan. Dak hana tajak beuet jeuet cit. Teutapi nyoe lôn wakaf honda keu droeneuh saboh, supaya neujak beuet. Ha, supaya neujak beuet nyan peue? Nyan bisa jadi supaya neujak beuet nyan syarat, bisa jadi supaya neujak beuet nyan peusan untuk kebaikan harta wakaf jih. Meunyoe tadong ateueh syarat, meunyoe hana dijak beuet, nyoe hana pakai. Meunyoe tadong ateueh peusan keu ureuëng nyang terima wakaf, adak hana ijak beuet jeuet pakai. Ya, cuma nyan sebagai peusan. Ka, nyan bisa jadi mandua, bisa jadi nyan sebagai syarat, syarat untuk jeuet cok hasil wakaf, bisa jadi nyan peusan, peusan untuk kebaikan harta wakaf. Man ka hana tateupeue, bisa jadi, bisa jadi nyan ho tapeutanggong. Maka jika diketahuikan akan maksudnya ureuëng wakaf. Ho maksud jih? Maka jika diketahuikan akan maksudnya ureuëng wakaf, niscaya diikutkan akannya maksud. Maka jika diketahuikan akan maksudnya ureuëng wakaf, niscaya diikutkan akannya maksud. Di bunoe umam boleh jadi dua. Lôn wakaf, ya, tanoh lôn keu droeneuh, supaya droeneuh, ya, neupeubuet buet nyoe. Nyan bak kheun supaya neupeubuet buet nyoe jeuet dua macam inan. Jeuet tamaknakan nyan sebagai syarat untuk berhak teurimong hasil wakaf, meunyoe hana ata nyan berarti han jeuet teurimong. Ka, jeuet tamaknakan nyan sebagai peusan untuk kebaikan wakaf. Man ho tapeutanggong haba nyan? Meunyoe ka tateupeue tujuan jih, meunyoe memang tujuan jih nyan sebagai syarat, berarti han jeuet teurimong nyan meunyoe teukeudi hana tapeubuet. Meunyoe tateupeue tujuan jih sebagai peusan, jeuet teurimong walau hana tapeubuet. Nah, dan watée ka tateupeue tujuan jih, maka payah taikot lagée tujuan jih. Peue tujuan jih? Meunyoe syarat berarti payah peubuet. Meunyoe peusan, jeuet hana buet sigoe-goe. Sabab peusan na, kon syarat. Ha. Dan jika diragukan akannya maksud, meunyoe ragu terhadap tujuan jih, tujuan daripada ureuëng kheun, niscaya tidak ditegahkan akannya seseorang akan menerima hak. Niscaya tidak ditegahkan akannya seorang akan menerima hak. Meuseu kan hana teudoho tujuan. Lôn wakaf nyoe keu droeneuh supaya neupeubuet pulan. Supaya neupeubuet pulan nyan peue lé? Peue sebagai syarat maksud jih atau sebagai peusan? Hana teudoho. Nyan teutap jeuet teurimong hasil wakaf. Karena tapeutanggong laju keu wasiet. Ah, berarti mi hana teudoho ho tujuan nyan peutanggong keu wasiet. Inyan sebagai peusan mantong. Lôn wakaf harta nyoe keu droeneuh tapi beuna peubuet nyoe. Ah. Moho. Anggap beuna. Keuhon cut, ah. Keunan ureuëng watée geujok keu gob, "Nyoe kulampôh lôn wakaf honda nyoe keu droeneuh." Mangat neujak beuet. Mangat neujak beuet. Ka. Mangat neujak beuet. Nyan peue? Peue syarat? Atau peue? Peusan. Meunyoe mangat neujak beuet nyan syarat, nah, maka payah jak beuet. Meunyoe hana jak beuet, han jeuet keu droeneuh. Meunyoe mangat neujak beuet nyan sebagai peusan, berarti dah hana neujak beuet, dah neujak keumawe keu droeneuh, jeuet. Nah. Oh kan? Ha. Meunyoe ka neuteupeue nyan sebagai syarat, payah jak beuet berarti. Meunyoe neuteupeue nyan kon sebagai syarat, oh, jeuet neujak, jeuet han. Meunyoe hana neuteupeue, ah, teutap jeuet peurguna droeneuh harta nyan. Jeuet peurgunakan. Sabab geupeutanggong keu wasiet. Ha. Wa innama, dan hanya saja, dikuatkan akannya haba Ibnu Salah. Dan hanya saja dikuatkan akannya haba Ibnu Salah, nyoe lagée Ibnu Salah peugah. Ya. Pada barang, barang nyan buet. Pada barang yang tidak dikasadkan pada uruf akan menyerahkan hasil wakaf pada mukabalahnya buet. Dan hanya saja dikuatkan akannya haba Ibnu Salah pada barang yang tidak dikasadkan pada uruf akan, ya, menyerahkan hasil wakaf pada mukabalahnya buet. Ka. Mukabalah, ya, adalah buet Nyang di saat dipeubuet na dua macam. Na buet nyang perlu dibalas deungon ongkos, na buet nyang hana perlu dibalas deungon ongkos. Buet nyang hana perlu dibalas deungon ongkos, nyoe buet ubeut. Buet nyang perlu dibalas deungon ongkos, nyoe buet rayeuk. Ka. Nah, inoe tangieng teuk. Nyoe lagée Ibnu Salah peugah, meunyoe buet nyang dimaksud lé ureuëng wakaf, liya'mala kaza meunokon, nyan buet-buet ubeut. Buet-buet ubeut, buet nyang hana peureulée ataupun buet nyang hana nyan dibalah deungon ongkos. Buet ubeut. Meunyoe buet rayeuk, nyoe meusti jeuet sibagai syarat geupeugah. Liya'mala kaza nyan teutap sibagai syarat. Nyoe buet rayeuk. Nyoe kan contoh jih meunoe. Lôn wakaf tanoh nyoe keu droeneuh. Ya. Supaya droeneuh neukheun Allah tiep uroe sigoe. Nyan hana peureulée ongkos nyan. Nyan jeuet nyan tapeugah, lagée Ibnu Salah peugah. Meunyoe nyang dimaksud syarat, berarti meunyoe hana ikheun Allah tiep uroe sigoe, han sah terima hasil. Han jeuet terima hasil. Meunyoe maksud wasiet dah hana ikheun jeuet terima hasil. Nyoe kon nyan. Maksud buet daripada haba nyan beuna seumeubeuet. Ya, beuna seumeubeuet tiep uroe. Nyan ka jeuet keu syarat nyan sabab buet rayeuk kan. Buet nyang perlu dibalaskan deungon ongkos. Jadi, nyoe haba Ibnu Salah peugah. Nyan rincian lagée rincian Ibnu Salah peugah, apabila buet nyang dimaksud lé ureuëng wakaf seucara uruf buet nyan hana geupeumukabalah ngon ongkos. Buet ubeut. Moho Rehan, nyang nama peugah han? Moho kan? Ya, sigoe teuk kan. Hanya saja dikuatkan akannya haba Ibnu Salah atau akannya rincian Ibnu Salah. Ibnu Salah kana rincian. Meunyoe tujuan si wakaf, ureuëng wakaf nyoe syarat, maka hana berhak meunyoe hana lakukan ata nyan. Meunyoe tujuan ureuëng wakaf nyan sebagai wasiet, maka berhak walau hana dilakukan. Ka. Rincian Ibnu Salah tersebut berlaku pada buet-buet nyang ubeut. Nyang keuh nyang lagée surah jih. Nah, pada buet nyang seucara uruf buet nyan hana geupeumukabalah atau geubalaih deungon ongkos. Adapun meunyoe bak buet-buet nyang rayeuk, nyoe teutab liya'mala kaza nyan jeuet keu syarat. Lôn wakaf tanoh nyoe keu droe keuh Umam, supaya droe keuh ka seumeubeuet. Nyan seumeubeuet nyan jeuet keu syarat. Jeuet keu syarat. Sabab seumeubeuet nyan buet nyang perlu dibalas deungon ongkos. Walau hana jeuet ongkos. Nyoe ka hana ongkos. Mauquf tan. Sapeue na. Ata Ibnu Salah peugah kiban, buet nyang ubeut. Nyoe lôn wakaf keu droe keuh Umam, droe keuh tiep uroe beuna kakheun Allahu Rabbi. Ha, kheun Allahu Rabbi nyan, nyan nyoe syarat pukon, nyan jeuet dua. Jeuet syarat, jeuet wasiet. Ha, ka. Wa illa kon buet nyang hana geubalah ngon ongkos, berarti buet nyang geupeumukabalah ngon ongkos, buet rayeuk. Wa illa kon buet nyang hana geupeumukabalah ngon ongkos, berarti buet nyang geupeumukabalah ngon ongkos. Nyan, seperti supaya bahwa engkau baca. Ha. Seperti bahwa engkau baca. Atau seperti bahwa engkau meurunoe akan pulan. Seperti bahwa engkau meurunoe akan pulan. Dianya kheun ureuëng wakaf itu jeuet keu syarat bagi berhak teurimong hasil wakaf. Dianya kheun ureuëng wakaf itu jeuet keu syarat bagi berhak teurimong hasil wakaf. Artinya hana nego kan. Hah? Meunyoe nyang dimaksud lé ureuëng wakaf buet inan buet nyang perlu dibalas deungon ongkos, buet nyang peureulée tajok ongkos, sehingga trok bak hasil wakaf, keudeh surah jih, maka buet tersebut nyang dikheun lé ureuëng wakaf menjadi syarat. Contoh jih meunoe, lôn wakaf nyoe keu droe keuh Umam, supaya droe keuh ka baca Quran siuroe saboh juz. Atau supaya droe keuh kajak meurunoe meutuih. Nyan kan buet nyang peureulée tajok ongkos nyan kan? Nyan maka perkataan ureuëng wakaf jeuet keu syarat. Meunyoe hana ka baca Quran, hanjeuet cok hasil wakaf. Meunyoe hana jak meuutôi, jak meurunoe utôi, hanjeuet cok hasil wakaf. Karena baca Quran, nyan, meurunoe utôi, nyan buet nyang peureulèe tabayeue eungkôt. Ha. Pada barang nyang geutuntut zahir ka nyabrang oleh Syekhuna. Iya putih, ya mau putih, ya putih, ya. Dan jikalau diwakaf ianya seorang, atau diwasiat ianya seorang, bagi memuliakan jamé. Dhaifin, bagi memuliakan jamé. Jikalau diwakaf ianya seorang atau diwasiat ianya seorang bagi memuliakan jamé, niscaya diserahkan akannya hasil wakaf bagi orang yang datang, ureueng nyang datang bak teumpat nyan. Niscaya diserahkan akannya hasil wakaf bagi orang yang datang. Di ateueh barang nyang dikehendaki akan nyabrang oleh ureueng. Di ateueh barang nyang dikehendaki akan nyabrang oleh ureueng. Ka. Meunoe ikheun. Nah. Lôn wakaf bak kayèe nyoe. Ya. Hasil jih untuk bi keu jamé. Bi keu jamé. Atau lôn wakaf, ya, tanoh nyoe, nyang hasil daripada tanoh nyoe untuk peumulia jamé. Berarti kan bi makanan keu jamé, ya kan? Nyan meunyoe diwakaf lagèe nyan, lagèe nyan ikheun lé ureueng wakaf, maka hasil wakaf nyan jok keu soe nyang trok bak teumpat nyang na harta wakaf. Lagèe nyang dilakèe lé adat. Dit na tajok, kon saboh raga. Dit na cit, ubé lakèe lé adat, berarti meunyoe ureueng trok u teumpat nyan, meunyoe ka geujak keunan, dit na tajok boh kayèe. Dua boh. Nyan ka kira peumulia, hana meucih raga-raga bak-bak tajok kan, hana. Nyan, jok kiban nyang lakèe lé adat. Dan bèk ditambahkan peumulia jamé ngon harta wakaf di ateueh lhèe uroe. Lhèe uroe bèk lét. Dan bèk ditambahkan akannya peumulia jamé dengan harta wakaf atau harta wasiet di ateueh lhèe uroe. Hal kada meutulak. Hal kada meutulak, peue na iwèh atau hana iwèh, peue na udhor atau hana udhor. Ha? Peue na iwèh atau hana iwèh? Ataupun peue hana iwèh karena udhor atau hana iwèh karena mangat that duek inan? Lhèe uroe sagai jeuet peumulia ngon harta wakaf. Lhèe uroe tok. Meunyoe ureueng wakaf diwakaf harta tersebut untuk peumulia jamé. Lhèe uroe, bileung aju. Sa, dua, lhèe. Uroe keupeuet mantong peuleumak droe geuh inan. Berarti meuseu surah diwakaf bak kurma, siuroe dit na jatah jok keu jamé. Beungoh meulapan neuk, seupôt meulapan neuk. Nyang cok uroe meulimong neuk, meuseu kan? Lhèe uroe mantong geuduek keudroe geuh inan, hana wèh-wèh, ka mangat, ka mangat eumpeuen teuko. Nyan hana bi lé. Peugah lôn hana wèh nyoe, preh ngon, preh ngon berarti preh bak ngon idéh. Ha, jadi ateueh nama ka leubeh lhèe uroe nyan hana bi lé. Peue na udhor atau hana udhor. Peue hana iwèh karena udhor atau hana iwèh karena kon udhor. Hana bi lé. Maka tanyoe peumulia jamé lhèe uroe. Uroe keulhèe, sigoe teuk uroe keupeuet tasai. Tang tunggu. Jeunèh apa? Bèk that neupeususah lôn. Lôn nyoe iték-iték habéh meusaboh keurupoh. Gara-gara droe. Maka lhèe uroe ka jeuet, ah. Ka. Dan bèk diserahkan baginya jamé akan biji-bijian. Bèk tajok. Meunyoe buah-buahan jeuet, meunyoe surah nyang diwakaf buah-buahan jeuet tajok. Meuseu boh geulimam, meuseu meunan, boh anggor atau boh kurma, nyan jeuet tajok boh aju. Wah. Meunyoe nyang diwakaf nyan kacang ijo tu. Ha, bak jih, bak jih. Ya. Ha. Ya, kacang ijo kiban wakaf. Bak. Atau tanoh nyang ipula kacang ijo hasilnya. Nyan bèk tajok kacang aju lagèe nyan. Tatagun. Ha, meuseu padé tu, ya, hasil jih. Nyan bèk padé ju tajok. Di puau, tatagun. Ha, jadi meunyoe biji-bijian bék tacok nyan keu jamé. Putra cit beuna taolah ilée. Meunyoe buah-buahan nyan tacok ju langsong. Ka. Bék diserahkan baginya akan biji-bijian, kecuali jika disyarat akannya serah biji-bijian oleh wakif. Kecuali ka ipeugah lé wakif. Nyan meunyoe trok breueh-breueh ju neujok ikun. Aku jago ngeurau berarti. Kecuali disyarat nyan akannya putra serah biji-bijian oleh wakif. Ka ipeugah nyan bék jak peuhék tanyoe wali nyan. Trok keunoe mita kanot nyan breueh ju neujok. Aku jok berarti. Meunyoe hana isyarat nyan bék jok. Ka. Dan adakah disyaratkan padanya jamé akan beugasien? Na geusyarat jamé nyang geupeumulia ngon harta wakaf beugasien? Bunoe kan diwakaf harta untuk peumulia jamé. Na geusyarat jamé nyang geupeumulia ngon harta wakaf nyan beugasien? Qala Syekhuna, neukheun oleh Syekhuna, "Az-zahir la." Bermula secara lahir itu hana geusyarat. Dak jamé kaya jih, karena nyan sedekah. Sedekah hana meucéh that jih. Ha.